Hainga táis monot raik, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Lak lak Ruáingar nojuwan moriba, Abu Ammar basai raiba. Iba har woktot cóhid óibolla fo. Abu Ammar zodi azi giyói, buzibi de ar uggwá Abu Ammar no fabi tura honodin. Bongobondhu azi giyói ar no for. Fura duniyait nozor dali sa, ar uggwá Bongobondhu fos ne tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Ammar ar kengori hotá hoito. Ki hoódde? Ahér hotá hoite hoite enodde hoódde, ó báiyain, ARSA r dara tuáñrattún zetta hásot aiccí, ARSA r zin cót cót báiyain asé, thík asé, ARSA r dara ham no óibo, ARSA hók tonzim no, en zodi tuáñra hoódde óile, tuáñrar ekhlasore sai, tuáñra 50 manúic aiyére Arkanor zominot gólor wai, tuáñrar ekhlasore sai, ARSA tuáñrar etteba goríbo. Ba ARSA neelibo, neeli zaiboi, tuáñra ham goríba, ARSA r tuáñrar matá háte tákibo. Ar kengori hoito hotáre? Hoó ar usula hoó. Eh? Faror butor? Ai piya. Allah tor ahajja han hoçé raikké. Ha? Turáttú to zibonot de beçi meçi thiañ gari don dolot inor nicá. Turar bútore inor feca inor nicá. Há? Thiañ fucá don dolot. Gorom gorom thiañ. Gorom gorom hána. Mozar mozar leftu cúk. In sára to tura zindigi no guzaros. Há? Ar Islami mahazor sanda bazol. Tura to fura zindigi bór sanda goijjós de, zindigi honiyai felaiyós bondami goitte goitte, há? Uikkattú uggwá banga ostore kinibi, sairgwá fua thík gorí dibi, kemfor bútore, noóile añárattú inti en lager, añárattú untu on lager, duwá fua laibo, tura nai kulat tuli sailé, salanot tuli sailé de no, há? Islami mahazor mudir loi dahá gorí, mudiror brain howán, hon obosta, ín beggín buzí félaiyi de no né. Íba giyói. Íba dead body, dead body, dead body. Islami mahazor mudir dead body. Há? Turattu howán ahol asé, howán buddí asé, cúdu sandabaz. Há? Gom gom hon, mozar mozar hon, bidecót ekka gari loi duñron. Hon ekkán di zaiyóre, há? Uggwá mojlis goron, yiántu cúndor gorí mozar mozar hon. Uggwá uggwá lecture don, 500 500, 2000 2000 tiya sanda tulon. Tuli badi ar agóu nai, matháu nai. Bebsa bizines gori tarfore zar zagin tete hon, hono aga matá kissú nai. Bekufor jamat. Islami mahazor susiting, sandabaz, bondo, bondo za, Islami mahazor bondo. Ruáingga nojuwanor duhá dor, duhá bazor, jahannami ol. Islami mahazor jahannami, ARSA r jahannami ol. Fura zibon bór Bangladecór orin beggún hótom gorí di tura fugor far. Bangladecór ze ain kanun asé, focu maron nicéd, tura fugor orin uggwá no rakós ere. Fugor ere goiyal óite, orin óite uggwá no rakós. Turare zodi kesor matá hát, turar loi zodi kes gora fore, tura beggún ziyol, ziyolot zabi. Tura fugor faror orin no rakós, uggwá saf gorí ere dóngsi hái félaiye beggún. Haramzadar gucthi, haramzadar gucthi. Há? Turattu zin ostro sostro zin gare gare rakíyore e foijjonto zore de hábali. Sussattar zatol, batfar beimanol, bidecóttu sanda goríbi. Beçi meçi tiya gari don dolot, dhoóñr dhoóñr kuthá hati, bilding bari, bank balance. Há? Alar fua hálain. Tura nize hati, tura su. Era haj beimanol. Allar olir tonzim dóngso goitte tura. Allar kosom mone rakís, tura hálak óibi, tura hálak óiyos, tura hálak óiyos, tura dóngso óiyos, tura dóngso óiyos, tura dóngso óiyos. Ar suwala tura hálak óiyos, tura dóngso óiyos, tura dóngso óiyos, tura jahannamor mustahek, tura duniyait, duniyait zillotir mustahek, moronor fore azabor mustahek, moronor fore azabor mustahek. Ar zun Islami mahazol asó, tura duniyait zillotir mustahek, moronor fore azabor mustahek. Oloduz zeno, oloduz zeno. Suoror tonzim, Islami mahaz, kutta kuiror tonzim, ARSA kutta kuiror tonzim, e bolod goru, e bolod goru, e bolod goru, e sotuspor zanuar, e sotuspor zanuar, lestai lal se bitte, lestai lal se bitte, lestai lal se bitte. Fura zibon bór hár age gura háiyore guba dekís né. Alar fua hálai, ettor du ettor ra, suoror zonomol, beçi meçi tiya gari don dolot, ettor hala hái, suor dani biyadobor zonomol, ARSA dóngso goitte, lati háibi, lati háibi, zutar bari háibi, kuttar baicca, ARSA ibar rokto gaibi, gaibi da. Ibá Allah subhanahu wa taala Rohingyare muhabbot gorí diyé de, state level la. Ei haramzadar bacca, huciyar. Alar fua hálai. Duniyar zominot manúcor obab nai. Húlus ar ehlas wala manúcor boro obab. Duniyar zominot manúcor obab nai. Sáhos wala manúcor boro obab. Duniyar zominot manúcor obab nai. Imandar muttaki manúcor boro obab. Duniyat manúcor obab nai. Tojrubakar manúcor beci obab. Tojrubakar manúcor beci obab. Duniyat manúcor obab nai. Ehlas wala manúcor beci obab. Ó báiyain, hóbordar, búl no goijjó. Búl no goijjó. ARSA zará hótom goittó sór, un ehlas wala báiyain. Un lilla filla laimmé de Arkanor zominot. Un nize nizor bou, fua, egana gucthi, aram ayac, biyagin aram ayac, biyagin tiyag gorí, biyagin eri di, biyagin ek saide rakí. Allar azabor dor, jonnotor aca, Allar azabor dor, jonnotor aca, Allar muhabbot, Allar didaror aca, cóhidi tamanna, cóhid óibar tamanna loi, Ruáingar Bongobondú Abu Ammar, Banglar Bongobondú Hozrote morhum cóhid Bongobondú Cék Mujibur Rohman, ar Ruáingar Abu Ammar, Ruáingar Bongobondú Amire Muhtarom Cék Ataullah Jununi Hafizahullah. Ó báiyain, hásot no goijjó. Hóbordar, búl goríba, búl goríba, búl goríba. Nizoré nize mizan goró. Bour muhabbot eri di faijjó né no faró. Nizoré nize mizan goró. Fuar muhabbot, nizor ziyór muhabbot eri di faijjó né no faró. Nizoré nize mizan goró. Mal doulotor muhabbot eri di faijjó né no faró. Nizoré nize mizan goró. Lidargirir háhec eri di faijjó né no faró. Nizoré nize mizan goró, nizor biznisor muhabbot eri di faijjó né no faró. Nizoré nize mizan goró, nizor janor duk ziyán asé, yián eri di faijjó né no faró. Nizoré nize mizan goró, nizor hástire mite di faijjó né no faró. Nizoré nize mizan goró, Arkanor zominor moidde nize gorí faijjó né no faró. Tin tin mizan gorí baade Abu Ammar hótom goríbar cesta goris. Toré tui mafi lo, toré tui age maf, toré tui age uzon gor, tarfore ARSA hótom goríbar cesta goris. Er age no, age toré tui mafi sa, tui hoddúrot asós? Beçir muhabbot, tiyar muhabbot, doulotor muhabbot, man sommanor muhabbot, lidargirir háhec, neta hoibolla, mastor hoibolla, daktor hoibolla, foicawala hoibolla, há, tor uggwá beça hoibolla, tor uggwá tujjar hoibolla, e somosto háhec ín beggín loi boi táikkos. Beçir muhabbot, tiyar muhabbot, fuasar muhabbot, doulotor muhabbot, netagirir muhabbot, lidargirir muhabbot, ín beggín loiyóre biyagun górot boi táikkos. Ar ze manúiccúa nizor tamamotor hásti beggínoré mithai di, Arkanor zominot laimmé Abu Ammar, ar Abu Ammaror sáñti zun lilla filla, cúdu Allaré razi kúci goríbolla laimmé, un hótom goittó sór. Turar kismot háraf, turar kismot háraf. Hóbordar, búl no goris, hóbordar, búl no goris. Banglar singho furuc Hozrote morhum cóhid Bongobondú ar fa no zar. Están yián honikka furon gorí no farer. Hóbordar, Abu Ammar zodi duniyaittún zagói, están yián furon ar zone gorí no faribi. Allah cahe, Allah zodi endilla morde mumin tuli dile na, zodi no de, zodi azab aiye, 1000 bosóror entezarot táa foribó. Hóbordar, búl no goris Ruáingar lidar. Hóbordar, búl no goris Ruáingar tonzimat. Nizor nizor ananiyotoré eri di fela. Hóbordar, húlus ar ehlasore zaga de. Húlus ar ehlasore zaga de. Húlus ar ehlas ola manúic zun, unore, unor fis dor, unor etteba gor, unor etteba goríyore tarare amir mari, amir mani marot ar moidanot ham goríbar Allah pake toufik douk tuáñrare. To macállah, yián to ARSAr fokkóttu ze statement uri aiccé, bicéc gorí Mog bagir ziba Tuming Naing asé, ite ARSAr uore ze elzam lagaiyé, ARSA zinis yián, ze misá elzam lagaiyé de zinis yiánor uore ARSA statement lamai aiccé. Ar endilla joint statement añárar Mastor Muhiuddin sáb zinis yiánor mukabela hísafe ekkán joint statement lamai aiccé, ze bicéc gorí Tuming Naing ziba Ruáingga millotor azadi ziyán Ruáingga millotor loi bode dekíyore, tará ze propaganda goijjé, Moge, Mog bagiye, ziníc ín Rohingya millotor uore, ARSA r uore fit goríbolla ze ekkán rasta ektiyar goijjé, yíanor bórfur juabor moiddé ARSA ar tar fúañre fúañre añárar Mastor Mohiuddin sáb WRO, endilla aró duwá organization miliyóre tara ziníc ín mukabela hísabe statement tuliyóre duniyair muúntu di diyé. Te hísabe onora tamam báiyainde ziníc ínore share goró, zate Tuming Naing foijjonto ziníc ín foóñsi zagói fán. To endilla muthór juab Rohingya millotottún hár thaimot diya foribó. Zalem Buddhist government ar Moge zodi Rohingyare holome, Rohingyare agat goródde dekíle Rohingya holom loi zuab dibo. Rohingyare zodi tara endilla laçí suñça loiyóre agat goródde dekíle Rohingya laçí suñça loi zuab dibo. Tara zubane zodi Rohingyare agat goródde dekíle Rohingya zubane zuab dibo. Etolla içor zuab fattór loi, fattoror zuab iç loi. Hár thaimot Rohingya millotottú di fara foribó. Allah subhanahu wa taala tamam Rohingyare toufik douk. Tamam báiyain mili zuliyóre ze tortibor rul mote Arkanor zominor moiddé ham ói aiyér, alhamdulillah. Jamate sahabar ek nomuna mission ARSA, tamam báiyain biyagún tonzim íbar loi zuriyóre onora age zaiba buliyóre aca ummid raká za. Abu Ammar zodi azi giyói, buzibi de ar uggwá Abu Ammar no fabi tura honodin. Bongobondhu azi giyói ar no for. Fura duniyait nozor dhali sa, ar uggwá Bongobondhu fos né tura. Hozorot morhum cóhid Bongobondhu cóhid ói giyói ar fa no zar. Bongobondhur están yián ar foijjonto honikka fura gorí no fare, honikka fura gorí no faribó. Ó Rohingya, zodi Abu Ammar arai felaiyos de óile mone rakís, Abu Ammaror están yián fura óinno ar uggwá manúic no fabi tura. Hóbordar, hóbordar, búl no goris. Hóbordar, tura búl no goris. Búl no goris. Búl no goris. Zara oinno oinno tonzim beggún mili Abu Ammar hótom goittó sór, Abu Ammar ar uggwá no fabi, nizor zatilla, nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor bou, fua, bari gór beggín eri di Arkanor zominor fare fare guredde. Endilla manúic ar no fabi tura, hóbordar, Abu Ammar dóngco no goris. Abu Ammar dóngco no goris. Allah, tui Abu Ammarore hefazot gor. Allah, nisottú, uottú, dhane bame, sairó dhákottú tui Abu Ammarore hefazot. Lak lak Ruáingga muri Abu Ammar basai raikkó. Hóbordar, íba Allar oli. Lak lak Ruáingga muriyóre Abu Ammar basai raiba. Lak lak Ruáingga nojuwan muriba, Abu Ammar basai raiba. Íba hár woktót cóhid óibolla fol. Íba hár woktót cóhid óibolla fol. Hóbordar Ruáingga. Hóbordar Ruáingga. Hóbordar. Ekzon morde mumen uçíte bohú cómoi lage. Ekzon morde mumen bála manúic koum ar millotor muúntu aite beci din cómoi lage. Hozrote morhum cóhid Bongobondhu Cek Mujibur Rohman rohmatullahi alaihi ar fa no zar. Íbare cóhid gorí felaiyé cófuribare. Endilla uggwá morde mumen ar fa no zar. Onora Bongobondhur lekcar fúinno. YouTube ot zaiyóre, hé, Bongobondhu Cek Mujib maille muttar aijibí. Bongobondhur tamamotor lekcar fúniba. Ekzon Bongobondhu ar fa no zar, fura world ottu aidde ar no dekír añí. Eciyat o no dekír, Yurop ot o no dekír, fura world ot ekzon Bongobondhu tuaidde ar no fair. Ó Ruáingga, Abu Ammar zodi azi zagói, ar uggwá Abu Ammar no fabi tura. Abu Ammar zodi azi zagói, ar uggwá Abu Ammar. Arkanor zominot zore, bizer, roide furer, cíte thándar moidde hafer, uaccá dager, far zol zaga, faáror zib zanuaror dhor, ar ek dhákottu zalem Buddhist gormenor zalemor dhor, ar ek dhákottu Ruáinggar munafekor dhor. Abu Ammar ekzon háfeze Kuran, tura zendilla duniyair lub, bou fuar muhábbot, gór barir muhábbot Abu Ammarottú no asíl. Allar azabor dhor, jonnotor acá, Allar muhábbot, koumor dorodar muhábbot, zominor muhábbot, gór bari eri di zominot lami giyói. Zara Abu Ammar hótom goittó sór, tui aijjó gór eri di no faros, Arkanor zominolla. Zara Abu Ammar hótom goittó sór, tura nizor nizor jan basaibólla bibinno decor moidde sahara loiyós, dai dai táikkos. Ar Abu Ammar moutore bondú banaiyé. Abu Ammar moutore bondú banaiyé. Ar sar sáti ól moutore bondú banaiyé. ARSAr sáñti ókkol nizor ma baf, egana gucthí, bou fua biyaggún eri di Arkanor zomin dóijje, meçire hoóri dóijje, sobor gorér. Ar tuáñra Abu Ammarore dóngco goittó sór, ARSAre hótom goittó sór. Zará ARSAre hótom goittó sór, toré tui mizan gor, tui tor beçir muhábbot eri di sári no faros, tor fuar muhábbot sári no faros, tor doulotor muhábbot sári no faros, tor doulotor muhábbotoré tui talak di no faros, tor bou fuar muhábbotoré tui talak di no faros, duniyair muhábbotoré tui talak di no faros. Zará Abu Ammar dóngco goittó sór, ar Abu Ammar, ARSAr sáñti ókkol duniyaire talak diyé, duniyaire talak diyé, nizor bou fuar muhábbotoré talak diyé, nizor aram aiyacoré talak diyé, Arkanor zominot goillé tamamotor hoctho uçar, tuáñra ARSA dóngco goittó sór. Hái afsus, hái afsus. Bongobondhu Cék Mujibur Rohman rohmotulláhi alai ar faa no za, ar fura duniyait nozor dháli sa, Bongobondhu ar uggúa no for. Banglar Bongobondhu céc ói giyói, jonnotor meheman boinné, Bongobondhuré cóhid gorí diyé. Rohingyar Bongobondhu ziba, Amire Muhtarom Cék Ataullah Jununi hafizahullah. Hóbordar, hóbordar, Rohingya búl no goris, búl no goris, lak lak Rohingya moribi, Abu Ammar hefazot goribi, hóbordar, hóbordar, búl no goris, búl no goris. Allar azabore dhora, Allar azabore dhora. طلق الدنيا ثلاثا واطلبن زوجا سواها، إنها زوجة سوء لا تبالي من أتاها. إذا جادت الدنيا عليك فجد بها على الناس طرا إنها تتقلب، ولا الجود يفنيها إذا هي أقبلت، ولا البخل يبقيها إذا هي تذهب. Ín Diwan Ali Cér, ulamaye kerame foijjé, amol no goré. Amol goijjé de Abu Ammar, amol goijjé de Abu Ammaror sáñti ókkol. Subhanallah. Duniyare talak diyé tará, duniyare talak diyé. Ar bohíl no óibo tará. Tará bohíl no óibo kiyá? Allah pake ze jan ziyan diyé, taráre jan ziyan diyé, jan iyan Allah pak nize bera gottún, Allar dinolla lami giyé goi, jihadolla lami giyé goi, maçot moidanot zodi Allah pake jan iyan loi zagoi, tará cóhid, tará bohíl no óibo, tará bohíl no óibo. Allah hefazot gorouk Abu Ammarore, Abu Ammaror sáñtire. Bi Jafor, Kawal Jafor céc ói giyé de, aijja afsus gorór Ruáingga. Hé? Bi Jafor céc ói giyé de, hé? Aijja afsus gorór. Kintu ar uggwá Bi Jafor tura no for, no for. Abu Ammar céc ói gilói, 1000 bosóror intezarot táa foribó. Abu Ammar fon muckil asé. ARSA dóngco goille 1000 bosóror intezarot táa foribó. ARSA fon muckil asé. Islami Mahazor batfar zun asé, sandabaz, un millos. ARSAr batfar sandabaz zun asé, un millos. Duniyai duare duare guroinna. Bondo siting zun asé, lidar sazoinna. Beçi meçi tiya gari don dolot un beggún millos. ARSA hótom goríbolla. Bi Jaforore hótom goijjós, Bi Jafor no for. Banglar singho furuc, Hozrote morhum cóhid Bongobondhu Cék Mujibur Rohman rohmotullahi alai. Ibar lekcar fun YouTube-ot asé. Arekzon Bongobondhu faa no zar. Bongobondhur están iyan az foijjonto honikka fura gorí no fare, moot foijjonto fura gorí no faribo. Ei Abu Ammaror están honikka fura gorí no faribi. Abu Ammar dóngco goittó sór de tura biyagún, nizor théngot nize kurul maittó sór, nizor azadire nize hótom goittó sór. Hóbordar Ruáingga nojuwan, biyagún ekteda gor ARSAr uore, biyagún Abu Ammaror ekteda gor, biyagún Abu Ammarore amir mani lo, Ruáinggar somosto ulamaye keram, Ruáinggar somosto mastor daktor, Ruáinggar somosto foicáwala, Ruáinggar somosto nojuwan, اقتديت بهذا الإمام أبو عمار، اقتديت بهذا الإمام أبو عمار. Biyagún amir mani lo, ibá Allar fokkóttu gaibi modot ar nosrot turálla. Hóbordar, hóbordar Ruáingga ulamaye keram, hóbordar Ruáingga awam pablik, hóbordar, búl no goris, búl no goris, búl no goris, hóbordar. Lak lak Ruáingga cóhid ói Abu Ammar baisá rakís, hóbordar búl no goris tura, hóbordar búl no goris tura. فقم بعلم ولا تبغي له بدلا، فالناس موتى وأهل العلم أحياء. Ahle elom ziyata, ahle elom zara, itara ziyata. Zara ahle elom no, tura mora. Tura mora. Unore ká tura dóngco goittó sór. Ahle elom, ahle elom hára? Zarattu asmani elom asé. Abu Ammaror sinar moidde 30 fara Kuran. Abu Ammar sinat 30 fara Kuran. ARSAr sáñti ól zun beggún nekkar ferhezgar, imandar, mumin, muttaki, alem ulama, háfez Kuran. Alem ulama, háfez Kuran. Ar zunor bútore elóm nai, unore Allah pak elme laduni de nowaza gorí diye. Un ziyata, tura mora, morar tal, mora sira, duniyair addí háibolla, kuñre addí, kuñre addí há de, kuñre addí duniyai tuwódde tura, tura dhaháit, tura dhaháit, ARSAre zara hótom goittó sót tura dhaháit, dhaháti gorí háibolla, maincór fokét maribólla, bondami goríbolla, sanda tulíbolla, sanda tulí fet fut, nizor beçi beçi tiañ gari don dolot kamaibólla, dhaháti goríbolla, maincór fokét dhaháti goríbolla, ARSAr sáñti ól zominor laimmé de zomin loibolla, Allar din kayem goríbolla, un ahale elóm, un ahale elóm, tura ahale elóm no. Hé, ARSAr loi fuare edodde alem ulama, mastor, daktoror bútore, eilla bála bála manúic, ahale elóm un, un óilde ahale elóm, asmani elóm mote amol goijjé. Zar bútore elóm asé, amol asé, un ahale elóm. Amol asé, elóm asé, amol nai, ahale elómor bútottu no. Iti gadar uore kitab tuli diye fán. Sotuspot januaror uore kitab tuli diye, gadar uore kitab tuli dile, gada fanire bulai há. Gada fanire bulai há. Ahale elóm ibare hoó, zar bútore elómo asé, amolo asé, iba ahale elóm de. Zar bútore ene elóm asé, amol nai, itar ahale elóm hoó no za. Itar ode sotuspot januaror moto, itar to amol nai de tolla. Honikor to amol asé, elóm nai, amolor harone, amolor borkote Allah pak elme laduni de nowaza gorí dibo. Un ahale elóm, ARSAr sáñti ól. Hare dóngco goittó sór, hóbordar. ARSA wala hóbordar, Islami Mahaz wala hóbordar, ARU wala hóbordar ói zagói. Allar azabor entezarot tak tura. Allar azabor entezarot tak. Duniyait to tura beizzoti óibi, ahérator moidde tura azabor mustahek óibi. ARSA hótom goittó sór dun biyagun mone rakís. وقيمة المرء ما قد كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء. Abu Ammar ahale elómor bútore. Abu Ammar loi tura ducmoni gorór de zani rakís, tura ahale elóm loi ducmoni gorór. Ibar Allah pak elme laduni de nowaza gorí diye, ekzon Kurane háfez. ARSAr sáñti ólore Allah elme laduni de nowaza gorí diye, alhamdulillah. Allah gaibi bábe elme laduni de nowaza gorí diye. Hono ustad sára, kitab sára elme laduni de nowaza gorí di fare diba Allah. Ahale elóm loi ducmoni gorór tura. Jahel ól ahale elóm loi ducmoni gore. Zara duniyaidar un jahel. Zara duniyaidar un jahel. Ar ahale elóm ói somosto manúic, zarar Allah gaibi bábe elme laduni de nowaza gorí diye. Ar Allar dinor uore furafuri bábe, Allar dinor uore jihador fotot, Allar dinor fotot, Allar order, Allar hukum ziyan, Allar amor ziyan, iyanore dóijje. Un to ahale elóm, un to ahale elóm, un loi kiyá ducmoni gorór? Tura zara ducmoni gorór ARSAr loi, tura jahel, tura jahel. Allah turare hedayot gorouk. Hóbordar, hóbordar. E ahale elóm loiyóre tura ducmoni no goris. Ahale elóm loi zara ducmoni raké, manúic un hálak ói zagói. Ahale elóm loi zara ducmoni raké, manúic un hálak ói zagói. Ahale elóm, endilla boro boro alem ulama, zara madrasar moidde doros der, kitab forar, Kuran forar, 24 gónta Allar dinor uore, alhamdulillah, madarese diniyat hédmot gorer, jihador mathot moidanot lami giyé alem ulama, un ahale elóm, baki gun ene ahale elóm nafas de ham nai, endilla ahale elóm loi ducmoni no goris, hóbordar. Jihad, zara jahel, itara ahale elóm loi ducmoni gore. Gór uwanot dhaháit gole, sur gole, ze górot mal táke, ze górot doulot táke, cúna sañdi táke, gór iyanot dhaháit gole. Etolla ahale elóm loiyóre zara ducmoni rakór, buzibi de ahale elóm zara itara dami, tura dhaháit, tura dhaháit. Zun ahale elóm loi ducmoni gorór, Allar dinor mujahid loi ducmoni gorór, tura dhaháit, tura dhaháit, tura dhaháit.